천하사는 글로만 안 됩니다. 이제는 행동할 시간입니다. 당신은 뛰고 있습니까? 천하사는 글만 가지고 안 되나니 직접 뛰어다녀야 하느니라 하시니라. 또 말씀하시기를 모사는 내가 하리니 성사는 너희들이 하라 하시고 공부는 입공부가 가장 크니라 하시니라. 증산도 도전 5편 434장. The work of heaven and earth cannot be accomplished with writings alone. You must visually engage with the world. He also declared, It is I who devise it is you who will accomplish. The greatest practice is the practice with the mouth. 감사합니다.